Dandaan lang, dandaan, segunda, dandaan yan. Balance, balance. Sige, sige. Sige. Kailangan stable yung takbo mo, stable. Sige, dire-diretso lang. Sige, sagasaan mo lang yan. Sige, sagasaan mo lang yan. Tayo ka, kung kaya mong tayo. Sige, kung hindi kaya tayo, sige, okay lang yan. Yan, sundan mo lang yan. Wag over-rev, wag over-rev. Ano lang, tamang pitik lang, tamang pitik lang. Yan, pagapang lang, pagapang. Sige. Sige, yan, para hindi siya mag-over-rev, para hindi kumamot. Yan. Kaya pa? Yan, sige. O yan, diretso na yan, oh. Diretso ka na dito, oh. Ayos, alright.